Idemo na selo, sunce toplo sija, tu su životinje, to nam svima prija. Spremite se drugari, priča sada kreće, na livadi zelenoj svako svakog sreće. Šarena je krava, pase meku travu, mu, mu, ona kaže i podiže glavu. A maleno tele veselo skakuće, pije toplo mleko tu kod svoje kuće. Veliki konjić po livadi juri, kopitama kuca, uvek negde žuri. Mali slatki poni grivu svoju nosi, trči on po livadi i po mekoj rosi. Jednoroze prase, grok, grok, ono kaže, valjanje u blatu, to mu je najdraže. Bela ovca pase, meku travu bira, njeno toplo runo svako rado dira. Skače mala koza, brsti mlado granje, penjanje po brdu, to je njeno znanje. Sivi magarac korača, ja, on se javi, najviše mu prija da leži u travi. Vesela je kuca, trči tamo, amo, dobar nam je drugar, to mi dobro znamo. A debela maca na jastuku spava, sanjari o mleku, mirna joj je glava. Koke zrno traže po zelenoj travi, petao sa krova veselo se javi. Žuti mali pilići trče na sve strane, traže mrvu hleba i ukusne hrane. Šepuri se ćurka, perje svoje širi, iza plota starog njena glava viri. A šareni paun repom se sad hvali, kao divna lepeza, ništa mu ne fali. Žuta patka pliva, pa se javi, gega se po vodi i po mekoj travi. Bela guska gače, širi svoja krila, lepa je i nežna, kao neka vila. Malo belo jagnje ima meko runo, po zelenoj travi ono skače puno. Domaći zeka skakuće po putu, traži jednu šargarepu, hrskavu i žutu. Beli golub leti, krovove on gleda, guguče polako, on na prozor seda. Hrabri pas ovčar, on čuva to stado, sluša svoga gazdu i to radi rado. Mala ptica morka po dvorištu gazi, ima bele tačke i piliće pazi. Sada je drugari našoj pesmi kraj, priroda je prelepa, to od sada znaj. Puno smo drugara upoznali mi, mahnimo im jako, doviđenja svi.